Y ora nan ta bisa cu tin trend literalmente den tur ramo, nan no ta gaña. So den tur ramo tin tendencia nobo cu constantemente ta gara nos bista, nos atencion. Wel, awor aki sigur nos ta mustra algo cu ta totalmente interesante y nobo pa nos den Trend Alert. Trend Alert Bonus Tip. Baby Love Aruba, un practica situa na Caya Sir Melecia 5, Bushiri, net patras di Quality Apartments, ta enfoca riba e cuido di abo como mama y e salud di henter famia. For di 1 di december di 2010, m'a lanta mi mes oficina cu yama Baby Love Aruba. Caminda mi por duna hende nan ta na estado, pero vooral nan pareha tambe, of ruman, famia tambe. Hopi informacion cu tin di haber cu embaraso. Primeramente embaraso, pero tambe preparacion pa e parto y e temporada despues di parto tambe. Pa mi ta hopi importante pa esun cu ta na estado por sinti mes comfortabel tambe, pa e por sa cu tur cos cu e por influencia di un manera positivamente su embaraso. Ami ta un di e parteranan cu ta pone hopi enfasis riba un embaraso saludabel. Kiermen cu tur por hasi pa stimula, influencia e mes embaraso tambe pa tur cos bay mas miho cu ta posibel. E prome dia, ora nan bini, nos ta tuma hopi tempo pa nos papia. E manera di papia cu mi ta hasi tambe ta atraves di loke cu mi tin mi dilanti tambe ora. Paso mi ta duna nan informacion visual tambe ora. Hopi biaha un mama no por comprende si ta 5 siman na estado cu grandi efecto por ta. Anto, a base di manera aki mi ta demostrando cu pintura nan, pa nan por tin tambe un idea cu hopi centimeter, cu un baby ta pisa for di 5 siman, por ehempel, pa nan por visualisa y comprende kico tin den nan paden. So hopi biaha ta bisa, bo asina, mi ta sinti nada, mi ta nada ta move, pero mi ta splica nan tambe tur informacion. Kiermen pa mi, splicacion ta na prome lugar. Splica tur cos pa nan por comprende tur cos constantemente. Esey ta ami, Baby Love Aruba. Anto pa nan por comprende tur cos tambe y mi ta inclui tambe e partner. So mi biaha como hende homber ta gevoel di hey, te mama ta conta no. Den mi caso, e pareha ta mes importante tambe ora. Baby Love Aruba ta disponibel 24 ora pa dia. Pa cualkier informacion of pregunta, bo mester yama Michael Quant libremente na 566 5888.